Mari penuhkan masa dengan amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kalau nak sibuk sangat, kalau kata tak ada masa, kalau kata kesuntukan masa, apa mak dan ayah buat? Apa abang dan kakak buat? Apa yang kita buat? Pasal niaga pasar malam sampai tak sembahyang ke? Pasal kerja di pejabat, mengajar di sekolah, toreh getah, petik kelapa sawit sampai tak ingat masa? Pasal kejar jawatan ke? Sampai tak kira halal dan haram? Pasal nak jadi orang kaya ke? Sampai lupa daratan, lupa lautan, lupa kawan dan lupa Tuhan? Oh, kalau macam tu rugi sangatlah kita. Kita kena ingat, sepenuh apapun isi kepala kita sampai-sampai nak pecah. Sepenuh manapun isi dada kita sampai-sampai nak meletup. Kalau isinya cuma dunia, dunia dan dunia. Harta, harta dan harta. Jawatan, jawatan dan jawatan. Rugi dan sia-sialah masa kita. Kita kena ingat, sebesar apapun dunia ini dengan segala kemewahannya, sangatlah kecil jika dibandingkan dengan apa yang dijanjikan oleh Allah di akhirat nanti, yaitu syurga dan keriduannya. Sangatlah rugi kalaulah karena kesibukan kita mengumpul harta hingga kita lupa pada akhirat. Dunia ini akan kita tinggalkan. Cepat atau lambat hanya soal masa. Masanya pasti akan tiba. Kita akan menjadi sebagian dari sejarah masa lalu. Masa akan terus berjalan. Dari satu masa ke satu masa, bertemu dengan satu masa. Masa yang tak bertemu masa. Kehidupan sepanjang masa, yaitu kehidupan akhirat. Sedarkah kita bahawa dunia sentiasa berteriak, pergi, pergi, pergi. Sedangkan akhirat sentiasa memanggil, mari, mari, mari. Umur kita bertambah, ajal kita semakin dekat. Bertambah usia kita, makin hampirlah kita pada ajal dan kematian. Umpama orang berjalan, kita terus melangkah. Setelah langkah pertama, langkah kedua kita jalani. Setelah langkah kedua, langkah ketiga kita tempuhi. Begitu kaki kita terus melangkah hinggalah sampai ke destinasi terakhir. Di sanalah langkah berhenti. Manusia tanpa kecuali pasti akan menempuh fasa demi fasa dalam kehidupan. Bermula dari alam roh, terus ke alam rahim. Dari alam rahim ke alam dunia. Dari dunia ke mana pula? Dari dunia kita akan berkelana ke alam barzakh. Selepas barzakh, kita menempuh hari berbangkit. Selepas hari berbangkit, kita berkumpul di padang mahsyar. Di padang mahsyar, kita menunggu hisab selama 50.000 tahun. Selepas itu, amal ditimbang. Selepas itu, kita akan meniti sirat. Di sanalah, di atas sirat itu, nasib akan kita ketahui. Apakah kita termasuk orang yang selamat, ataukah kita termasuk orang yang celaka? Kalau selamatlah kita dari meniti sirat, maka syurgalah tempat kita. Tetapi kalau jatuhlah kita dari titian itu, maka jahannamlah tempat kita. Masya Allah. Jangan main-main. Sirat itu panjangnya saja 15.000 tahun perjalanan akhirat. Yang satu harinya sama dengan 1.000 tahun dunia. Sedangkan dalamnya permukaan sirat ke dasar neraka adalah selama 70 tahun lemparan batu. Nisbah orang yang selamat dan yang celaka adalah 1.000 berbanding 1. Yaitu setiap 1.000 orang melintas di atas sirat, 999 orang tergelincir ke dalam neraka dan hanya seorang yang selamat ke dalam syurga. Kita belum pasti sama ada termasuk 999 golongan yang celaka ataukah satu golongan yang selamat itu. Kita masih berada di dunia, negeri tempat persinggahan sementara, negeri yang penuh dengan dugaan, negeri tempat kita bercocok tanam, negeri tempat kita menabur amal dan bakti. Semua bermula di sini, di dunia ini. Kalau berimanlah kita di sini dan kalau beramal solehlah kita di dunia ini,
maka perjalanan selepas ini akan menjadi mudah. Semua mudah. Mati mudah, di alam barzakh mudah, di mahsyar mudah, dihisab mudah, ditimbang mudah, dan akhirnya kita masuk syurga dengan mudah. Oleh karena itu, marilah isi masa-masa kita dengan iman dan amal soleh. Orang tua-tua saya yang sudah tua, janganlah leka dan lalai dalam kesibukan dunia yang memperdaya. Sibuk yang tak ada cuti-cutinya, sempit yang tak ada lapang-lapangnya, mengeluh yang tak ada puas-puasnya, mencari yang akan ditinggalkan, mengejar yang belum tentu didapat, mengumpul barang yang akan lapuk. Ingatlah, mata sudah kabur, uban di kepala sudah bertabur, kulit sudah kendur, gigi sudah banyak yang gugur, makan pun hanya mampu kulum bubur, tak lama lagi masuk kubur. Banyak-banyaklah bersyukur dan jangan jadi orang yang kufur.